Evet, bugün Elbistan İğde kasabasından Oğuzhan Ünat abimizin cihaz kurulumunu tamamladık. Cihazımızı evin mutfak bölümüne kurduk. If Yıl Galata Plus cihazımız. Burası fırın bölümü, burası kuzine şömine bölümü. Oğuzhan abimiz. Burası da cihazın üzerinde çayınızı ve yemeğinizi yapabileceğiniz yer. Şurası cihazın yakıt doldurduğumuz bölümü. Pelet yakıtı buradan dolduruyoruz cihazın içerisine. Evet, cihazımız şu şekilde. Şöyle biraz daha uzaktan çekelim. Evet, burası tesisat bağlantı yerleri. Bir sıcak su çıkışı, bir de soğuk dönüş var. Buradan geçtik. Şu bölgeden. Kolektörümüze geldik. Kolektörden de petek tesisatına bağladık sistemi. Evet, hayırlı uğurlu olsun.